ddefnyddio strawberry laces, rhoi tew a rhoi dina, bisged a icing chocolate a mefus. Oh. Fi yw Ffion! Fi yw Anna! Fi yw Anwen! Fi yw Brenwan! A fi yn Lily May. 3, 2, 1! Dyma bisged fi. Rwyf wedi sgwiso hyn ar yr ochr hyn, a wedyn fi wedi gwasgu'r un siocled ar yr ochr hyn. Yna fi wedi cael strawberry laces tena, a fi wedi rhoi fel lumps yn mynd lan a lawr fanna, a wedyn gweddill yn fel cofrestru rownd fanna. Yna fi wedi rhoi tew a torri fel tua size fanna, a wedyn fi wedi rhoi e mewn siap calon a rhoi e fanna. Fi wedi gwneud un llai o seis a kind of rhoi fanna, ond mae wedi ffeilo. Ond wedyn gyda'r gweddill wedyn, fi wedi fel wrap o fe rownd y biscuit i wneud e fel ceremony. Mae un fi yn gyda siocled a wedyn drizzle mefus. Mae'n gyda strawberry laces yn sillafu cari. Mae'n gyda un strawberry laces tew rownd y gwmpas e. So gyda un fi wedi cael yr icing pink a gwasgu fe ar un ochr a cael y icing chocolate a wneud ar ochr arall. Oedd fi'n mynd i wneud calon, ond oedd e gyd i fel fall apart. So fi jyst i wneud streipiau mas o'r strawberry laces mawr. Ok, fan hyn oedd i wedi snapo y bisged yn hanner i creu pobl. Mae ddim yn edrych fel pobl fe'n fi. A oedd i wedi rhoi gyda strawberry laces tena, oedd i wedi rhoi gwalla a gyda icing oedd i wedi gwneud gwisga a gwyneb. A wedyn allan o strawberry laces tew oedd i wedi creu calo, ond mae ddim yn edrych. Felly, fi wedi creu un gyda chocolate a mefus icing, a wedyn rhoi strawberry laces ar draws a creu calonau gyda rai, a wedyn creu arwyddiau yn mynd mas o diwedd. Daeth fi yn ennill, Bran yn ail, a fi yn trydydd. Diolch am wrando, cofiwch chi tansgrifio a gadw bodau efo ni. Hwyl fawr!